Palju sa ise päevas šokolaadis ära sööd? Ma ei julge öelda. oleneb isust, aga no ikka paar trüflit päeva jooksul läheb küll, jah. Aga see ei ole palju, jah. No, me oleme kolleegidega üritanud kokku leppida, et teeme võistluse, et kes jaksab selle valge tordi üksind ära süüa. Aga ma ei ole seda väljakutsut vastu võtnud. Torte näkku või üksti selle lööta? Torte näkku vist ei ole kellelegi lennanud, aga igasugustesse muudesse kohtadesse kahjuks on päris nagu koledeid juhtumisi nendega. See töö. Võib öelda, on sinu jaoks täiesti selline, mida sa lihtsalt tahadki teha? Selles mõttes ta ei ole minu ideaaltöö, et see ei ole minu eriala. Aga ta on sellise koolikõrvalt tegemise tööna ja suvel tegemise tööna täiesti fantastiline. Sest nagu näha, ma olen enamus ajast vabas õhus ja siia hoovi paistab päike nii hommikul kui õhtul, et kui hommikul on vähe tööd, siis saab korraks püksid üles käärida ja päikest võtta. Ja mulle meeldib inimestega suhelda, mulle meeldib kohvi valmistada ja minu jaoks on see, jah, ma arvan, parim variant. Aga noh, meie kohvikus on vahel see kurb, et siin käib lihtsalt nii palju inimesi päeva jooksul, et tekib tunne, nagu ma töötaksin konveierlindil ja siis on kurb sellest, et ma ei saa kõikidele klientidele pöörata nii palju positiivset tähelepanu kui võiks. Aga jah, on keerulisemaid ja on lihtsama iseloomuga kliente. Aga see ongi üks teenindaja töö võlu, ma arvan, et leida seda kuldset keskteed, et klient oleks rahul ja sa ise tunneksid ennast ka veel pärast seda hästi. No Siida, räägi, kuidas sinule selline töö meeldis? No minu meelest Hanna töö oli väga huvitav. Selliste maitsvate asjade keskel olla ja inimestega suhelda, paremat asja ei saagi soovida. Võib öelda, et see oli väga magus töö. Väga magus. Räägi, kui palju sina suvel tööd teed või kas sa oled pigem suvel ikkagi puhkaja või selline tööraebaja? Ei ole nii äärmisest äärmisesse, aga pigem ikkagi tööinimene, et ma ei ole väga rannas esija. No siis meil vist veab, sest et LRTV-ga me teeme terve suvetööd. Jah, et see suvi ma olengi teletööl ju. No vaat, aga no kas sa ikka suvel ikka, no korra ikka käid rannas ära? No korra kindlasti, ma arvan, et võib-olla isegi paar korda. No vaat, nii et kõik poisid olge tähelepanekud, üks kord tuleb Silja suve jooksul randa, nii et selle hetke peab täpselt ära tabama. Nüüd aga me läheme reklaamipausile ja oleme tagasi meie tänase teise looga. Head televaatajad, tere tulemast tagasi vaatama saadet TeleRTV. Nagu te teate, TeleRTV on saade, mis tutvustab teile huvitavaid Eesti inimesi ja nende veel huvitavamaid mõtteid. Kindlasti külastage ka meie kodulehte teler.tv. Seal leiate ka rohkem infot meie uue konkurssi kohta. Nüüd aga meie tänasesse saate teine lugu, mis räägib ühest jalgratta parandajast. Tema jaoks ei ole see lihtsalt töö, vaid täielik pühendumus ja hobi. Räägi Silja, kuidas sinul on suhe jalgratastega? Kas sa oled pigem ikkagi jalgrattafänn või rohkem hoopis mootorrattafänn? Mina olen kindlasti jalgrattafänn. See on üks parimaid tegevusi suvel ja jalgratas on väga mõnus. Seda ta kindlasti on. Aga läheme uurime, mis selles jalgratas ikkagi nii huvitavalt on, et teda kohe terve suve tahaks parandada. Head televaatajad, oleme Kalamaja kandis Telliskivi tänaval asuvas Loome linnakus. Siin minu selja taga asub selline töökoda pood nimega Velonaut, kus võib öelda, et tehakse jalgratastega igasugu imesid. Minu kõrval on aga Silja ja Silja on meil võitnud saatejuhi konkurssi. Palju õnne, Silja! Aitäh, Rolf! Ja tere ka minu poolt, kallid televaatajad! Nüüd lähmegi ja tutvume nende huvitavate ratastega. Tere! Oleme kätte saamised Oliveri ja millega? Mis sa teed praegu? Ma panen selle rattale tagumist rehve alla. Aha, aga kus sul üldse selline huvi tekkis rataste parandamise vastu? No, siin talvel vahepeal mul tööd ei olnud. Siis see töö otsimine tundus kuidagi
frustreeriv ja siis ma sain aru, et pidi peab nagu ise midagi välja mõtlema. Ja siis selle idee ma sain tegelikult sõbra käest, kes oli niimoodi varem teinud, et mingisuguse rattakosid ostnud, kuldses börsist üks koha pealt ja siis korda teinud ja kasumiga maha müünud. Mm-hmm. Aga ma nagu võtsin selle asja natukene suuremalt ette. Et nakates sind, jah? Nakates mind, jah. Mul on väga tänulik enda sõbrale. Ja palju sa siin aega veedad? Kaua sa siin umbes päevas oled? Põhjus, me on iga päev oleme siin Madisega koos. Madis on teine võit, kes teed neid rattaid. Ja ma oskab öelda, no, praegu, kuna meil just tuli nagu uus koorem rattaid, siis me oleme siin kui juhtin välja, et noh, praegu meil nagu tööd on siin. Kas sa need parandamisoskused oled õppinud kusagilt, ma ei tea, kuskilt spetsiaalsest kohast või lihtsalt oma sõbragast saanud nõuandeid? No minu need parandamisoskused on sellised kesised, et noh, selle ratta ma saan siia alla keerata, aga sellised keerulisemad asju teeb ikkagi Madis, et tema on nagu see spetsialist nende ratasta osas. Aga tahad ennast ka edasi arendada, et oleksid ka spetsialist? Jaa, ma kogu aeg siit kõrralt tegelikult õpin midagi uut, et ma olen juba praegu väga palju nagu õppinud, et ennem ma tegelikult vahepeal julgend üldse enda käsi nagu õliseks teha siin, aga nüüd ma juba teen. On sul aimu ka, oled sa arvet pidanud, kui paljudele vanadele ratastele sa uue elu oled annud? No ma pean seda arvet vaikselt, et praegu ma arvan, et mingi 30 ratast on vist ikka ära müüdud inimestele. Ja noh, need plussil need, mis siin koha peal on praegu, siin on ka mingi keegi ringis. Ma olen kuulnud, et tänapäeval on tegelikult väga suur trend selliste vanemate ratastega sõita, et kas on ka inimesi siia jõudnud, kes on otsinud kaua ja on leidnud oma lemmikratta siit? Jah, on küll olnud, et päris mitme inimesed on sellised, kes on öelnud mulle, et ma olen tükk aega nagu otsinud igalt poolt, et kus saaks sellised vanakooli ratast ja on nagu päris õnnelikud olnud, et siin isegi kirbuturu ajal üks tüdruk oli, kell raha ei olnud hetkel kaasas, aga ta oli niimoodi, et ta jälle lasknud ratast ka lahti, et ei, ma tahan seda ratast ja siis lõpuks me panime tal selle kinni ja tuli selle järgmine päev järgi. Ta oli nagu tõesti väga õnnelik, et ta leidis midagi sellised. Kõige ajal, kui ma ei tea, aga osal on siin tõesti sellised head stoorid taga. Et näiteks see ratas, see punane siin, on tegelikult täiesti tutikas ratas. Et see vanamees, kelle käest me ostsime, siis ta oli muidugi noormees alles. Ostis see ratta ja sai kaks päeva sellega sõidetud, ajamaal käidud ja siis tal varastati rattad alt ära. Ja noh, ratas ise ei olnud lukusega midagi, ratas nagu raam jäeti alles, aga ainult rattad varastati alt ära. Ja siis jäi 25 aastaks seina peale rippuma. Ja siis nüüd ostsime teile selle temakast ära ja tegime korda. Ja nüüd on nagu täitsa uus. Tutikas ratas ja sellest ei nagu näe eriti. Ja siis on taga on veel üks ratas. See on üks nendest ratastest, mis ma sain enda vanaema mehe käest kasutada. See on nüüd Saksa ratas. Ma seda ise nagu ei teanud, aga ma sain selle teada ühe teise inimese käest, kellel oli selline ratas ja ta ei tahtnud seda ära anda. Ja ta ütles, et see on nüüd ratas, mida Saksa riik andis nüüd võlana nendeks sõjakulude katteks Venemaale. Ja need anti nagu mingi päris hunnik ja siis on nagu sealt ajast pärit, et on selline ka väga omapärane, et selle tootis mingisugune relvade ja sõjatehnika ja autode tootmisfirma tegi nüüd. Aga kas selle rattaga on kuidagi teistmoodi ka sõita, kui ta ikka sõjaajast on? On ta kiirem? Kindlasti on ta kuidagi teistmoodi sõita, aga me ei ole teda veel päris sõidukorda saanud. Mu vanema mees küll ise sõitis sellega alles hiljuti, aga siin on nagu vajab keevitamist natuke. Aga kui ma prooviksin, kas see laguneks ära praegu? Ei laguneks. Võin ma proovida, jah? Jah. Kas ma võin siis samas proovida? Jah, esi kumm on tühi, aga sul ei juhtu midagi. Aga see on pidurik ka. Ma arvan, et jalad ei ole. Ma arvan, et... No jah, kui võibolla kumm täis puhuda, siis jõuaks sellega päris kiiresti. Sest tegelikult suured ratad on üldse teada.